Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Dinanti 08. Hari ini kita akan mancing di acara anniversary ulang tahun Essen Buaya Darat di Barwana 96 Fishing bersama KICEMEN. Kita di toko Kirana Fishing. Di toko Kirana Fishing ini rencananya saya pakai umpan Kirana Fishing nih. Nah ini nih Mang Obonnya. Jadi Kirana Fishing ini malam ya Mang? Ya. Ya, di nanti 08 siangnya kita akan coba pakai Hongkong ini. Ini satu pack Bang, ada yang banyak yang nanya nih Bang. Ini satu ya. pack tuh berapa banyak komen? Sekarang kita jual 35.000 per pack ya. Per pack. Jadi dia pack kesingannya pack nih, warga Bangkok. Mantap. Jadi kita akan coba di Barwana Fishing 96. Nah, lihat kalau Bangkok. Ini kita sama Bang Obon sendiri langsung diracikin lagi nih. Tuh, ini tembakan. Ini banyak yang nanya Mang, cairan itu yang keras-keras apa? Asam atau apa? Asam memang ya? Ya. Itu asam Jawa ya? Asam, ya. Presentasi asam Jawa. Nah, ini mah kalau ini Essennya tetap Essen Kirana Fishing, cuman botolnya dibesarin aja. Jadi kita hari ini pakai 2 pack karena main 3 jam. Sebenarnya satu pack ini cukup satu ronde Bang ya? Iya. Cuman kita antisipasi aja, takut nggak cukup Durasi panjang. Iya. Jadi rencana malam juga Kirana Fishing ini malam mau pakai Hongkong juga ya? Iya. Di event nanti Buaya Darat, anniversary Buaya Darat. Oke Mang Obon, mantap. A few moments later. Check the mic and make sure it sound right, boys. Oke, para Bangkok. Jadi hari ini kita sudah sampai nih di lokasi di Barwana Fishing ini anniversary KICEMEN Fishing. Rencana kita akan mancing pakai Hongkongnya punya Kirana Fishing. Mudah-mudahan hasil saksikan video. Oke, pakai Bangkok nih tetap nih sama Oma Notot Konten ya. Pakai rumput biasa ada. Ya, lalu kita. Pokoknya selalu bareng dulu. Nah, kolam terapung laras apa? Balong mas sama satu lagi apa? Budak empal. Nanti kita main di sana. Bareng-bareng. Oke. Kayak lumpur. Obiang kerok. Keluarga sini obiang kerok. Kemarin udah jadi orang ini. Bobo boy. Bangkok nih Bobo boy. Ya. Teman-teman semua dari keluarga Saling hari ini kumplit nih, silaturahminya mantap lah ya gua. Di acara KICEMEN ini. Jadi kan Bobo kamu mana Bang? Cacing. Ini cacing lumpur. Kotor-kotoran kita kotor-kotoran periksa kumpul. Enggak periksa kumpul. Ini kan bro. It sound right, boys. Lejo. Lejo 892 Lore. Check the mic and make sure it sound right, boys.
sound right, boys. It sound right, boys. Ayah dapat cupang. Asik. Mana tuh cupangnya? Mana? Oh, Edi. Wah. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys. Essen buaya darat. Ini versi kedua. Sukses. It sound right, boys. Gimana Pak? Mantap Pak? Mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah sukses ya. Alhamdulillah pecah banget nih. Sampai ownernya lihat nih. Ini ownernya basah-basahan nih. Sukses terus buat KICEMEN Alhamdulillah. Fishing. Sukses. Amin. Amin. Mantap. Selamat jebur.